capítulo anterior lo dejamos en el Parque Nacional de Llobará. Recogimos todas nuestras cosas y cogimos la costa hacia el norte hasta llegar a Shkodra. So, with all the moving around that we've been doing lately, we are starting to get anxious to just get to a place where we could have a bit of a regular life. We found a super cozy hostel where we hung out with Mikel, the owner, and his mom, and his pets, and just did regular stuff. We even decided to cook a yummy lentejas. Vegetarian lentejas. They were delicious. With the ingredient of love. From there, we left the motorcycle behind and headed north into the mountains. We took a bus into Tet, where there's a national park filled with beautiful big mountains. Allí nos quedamos en el guest house de los tíos de Mikel. Aunque la comunicación era muy difícil, porque no hablábamos el mismo idioma, nos pudieron contar cómo habían construido toda la casa, incluso ellos mismos generaban electricidad con el río. And that night, after a beautiful walk around the area, we had dinner in the house with them and went to bed early to prepare for the next day's hike. Básicamente la razón para ir a Tez era hacer una caminata hasta Valbona y pasaba a través de un paso entre montañas. El primer tramo fue a través de unos bosques densos, verdes, se nota, lleva lloviendo aquí más tiempo del común y estaba todo verde. Después de la zona verde llegamos a una zona ya rocosa y al final de esa zona rocosa estaba el paso. We got to the top of the mountain pass and it all opened up into a beautiful view of the valley on the other side of the mountain. So from there we could see a 360 view of two completely different valleys and the clouds coming in because it was supposed to rain and it hadn't rained yet, so we were just kind of seeing it all from up there. And then from there we had to go all the way down into the other side on the valley towards Valbona. So we went into the first guest house we saw to warm up. De Valbona salimos hasta Shkodra en autobús y en un ferry que me recordaba, era muy parecido como a unos fiordos. So we left our home in Shkodra and headed east into Macedonia to a super cute town called Ohrid, right by a super cute lake. En Ohrid nos quedamos alucinados. Es una ciudad muy bonita, tiene un montón de rincones muy chulos. Al día siguiente seguimos hacia Skopje, que es la capital de Macedonia del Norte. Ahí paramos para dormir una sola noche, pero nos dio tiempo a ver un poquito la ciudad. Vimos monumentos, sobre todo del gran Alejandro Magno, el emperador. Huele rico. Nos dio también tiempo a perdernos por el bazar. Ese bazar sigue siendo un mercado para la gente, no como el rastro de Madrid. Al día siguiente nos despertamos, colocamos todas las mochilas y salimos dirección Bulgaria, con la intención de cruzar desde Macedonia del Norte por el sur de Serbia
y llegar hasta Bulgaria. Intentamos no llegar porque casi nos perdimos durante un buen rato intentando buscar una frontera que estaba ya cerrada hacía mucho tiempo. Pero conseguimos encontrarnos y llegar hasta la frontera de Serbia con Bulgaria. Aquí seguimos en Bulgaria, ya nos veremos en el siguiente vídeo.